Hawu. No wayithatha-ke wathi no Sophie imlinga kwabakho le naye iyakhuluma sithi mtele ngiyoyifaka ucompetition wayifaka umnyaka lowa ophelileyo kwafanisa into eyaziwako sithi imlinga kobe into eyaziwako banenge khe bayifaka kwakosa ukuthi kunabantu abenza into eziphezulu khe baphumelele. No bengithi nasiyele sokuphokoza esigodlweni vele bengikhamba ngedwa bengikhamba ngedwa ngibadlula sifuna abengani bami engabe ngiwisele nabo nabawisele abantu ababo wakosa nomunye naye umngane wami omunye ngapha naye umntwana khayi-1 wathi nami ngifuna ukuthi uthi lapha nasiyokuphokoza ekosini mde kuphuma inumber 1 wakosa ukuthi nami nganqama Tuba. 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 Tata lapha wena uthatha imlinga yakho uyichingisele ibambe yonke. Ibambe yonke ibambe yoyifo. Ibambe yoyifo. Okanye ibambe yonke. Ifo lapha. Iye. Jamani. Ibambe Tuba raruluya. Tuba mana kale pan lapha raru. Tuba makoko. Tablulo munye nawo. Ubeke ngengce ngapha. Wafasa nemvuwa ngabi special ekimbetheko nasiya lapho ukuthi nethi zange sathatha imthombe. Inthombe ukuthi uthi sina abantu sina laba sigida nabo lapho kosini. Nasiyokuphokoza ekosini. Njengathi mdele ngivume ngenzi i-CD. Ya ikude khulu. Nona sivuma konke kwabe siyavuma ke vele. Ngoba kweli ngoma. Thank you very much. Ngoba kuphetheke isibhukwana sakho-ke wena kuletha isibhukwana lapha esiphothelwe lapha etafuleni. Iye simane. Esincazana kunalesi. Kucale esishop nje. Kucale lapho kuyemvapha nyane evalini. Zinto-ke vele sigida ngazo-ke. Kanti plastic. Ikhupha. Yabona-ke.
ngathi sibhokwana lale ya into leke imlingakobe le ibizwa kuthiwa yini yinyembezi olila ngayo uthi umntwanakho mntanami wobuye mntanami uzongenzela ukuthi ukuthi kujamile akusathuthuki ngoba wena ungekho ekhaya ngiyabawa wenzeni ukhuluma nabezimbekeni ngalitsho njalo uyakita-ke beyehla inyembezi into kanje siphethe nomuyibalabala mntwana ya wathi ayihlanganeni niye noke niyibeke bathi iravesi ninoke-ke abanye nafela phi yathabuluka iba yifitshane wena yakho solo liqubilaphi soliyaqeda kenyanga uyasithi soluthi engatarente kumfumane ngimbethe ngiphelele ni ngoba ngiphelele ngibethe iintshorholo zami ngiphelele konke uthi benginjani yabona kobe ngiyagida noheleni lofe wathi hayikhona Sophie imilango bakho leya idlule abantu bonke katuna baba imilango bakho lemdele ngiyithathe uyo ngiyifaka ku-competition wayithatha wayifaka ku-competition hayi lapho kenge ngiwine Paulo Kipi.